Thai dih mơ̆ pher. Ao nao, ao anŭn ñu mlih ñu. Arăng ƀu lăng lĕ kâo hĭ ñu siam, siam ƀu lăng tơ̆ng lĕ ñu ngĕnh mơ̆ ñu. Ok, bơni, ih lu wĕ ñu hiư̆m pă hiư̆m pơjăn mă. Hiam mơ̆ wa ñu mơ̆ ti anai, hiam anŭn. Anŭn, anŭn, tơ̆ng anai dua wa ñu mơ̆n anŭn. Anŭn tơlơi anai, ayŏng adơi ta kiăng ră ruai mơta, ƀơi kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta lĕ ră anai lĕ ñu lĕ anai. Duah tơña ƀing ñu dŏ pơ lŏn čar tơpơngư tơdih ñu čang biă mă yơh kơ tơlơi rơngai wa ñu. Samơ̆ tơlơi rơngai anai hiư̆m pă lĕ ta ngă mơ̆ djăl kiăng. Anŭn ñu lĕ. Djăl kiăng lĕ ră anai ƀing dŭm ƀing met wa khua mơduôn ƀing rơgơi kơhnong kơnăk Yuan djai djel yơh. Hiư̆m pă ta kiăng ngă dơ̆ng anai. Lĕ tơpă pă Mi mơsĕ mơ̆, pă Việt Nam mơsĕ mơ̆. Hơnai kơnơ̆ng ƀing ih yơh dŏ ƀing ih mơguah pă păk, klăm pă păk, hiư̆m pă gih lăng bruă gih anai, hiư̆m ƀơi lĕ ñu jing lĕ. Gih dŏ hiăp nanao. Hiư̆m ñu lĕ, gih ƀu klĕ, gih djă phao rai blah rai mơtañ kiăng ñu lĕ anŭn. Hiư̆m pă tơlơi anŭn ñu tơña tơ anŭn wa ñu. Tơ anŭn anai wa ñu. Tơdah čang kơ jing bruă lĕ, sĕ Yuan lač anŭn, ƀu Yuan blŭ. Yang Êhô blŭ. Một người rơi, 10 người tiến. Sa čô lĕ ƀuh djai luč 10 čô nao. Anŭn ñu jing bruă. Lĕ jing găp ta sa ai hrŏm bit. Yua ôh Dêga lĕ kâo kăp nah, kăp tah ƀrăm, ƀuh yơh, ñu lač anŭn. Kâo kăp ngă, kăp phă, kăp bi rai thâo jing ta. Ih ƀuh sĕ si drơi yơh lĕ biă. Kơ tơlơi ñu mă, sĕ si mơ̆n kuñ anŭn ƀuh yơh. Sang kuñ ñu thâo bit, sang aga čang Mi ñu thâo mơ̆n. Mơ̆n anŭn, ñu đăng ký jih. Sang tĕ. Si ngă ñu thâo anŭn. Anŭn yơh. Mơ̆n anŭn. Chứng tỏ ñu hmâo CIA ñu bit anŭn, phung drơi bit anŭn. Snăn yơh, ih thâo sa ai mơ̆. Mơ̆ thâo. Anŭn yơh. Ih ngă anai bi rai, ngă anai jih jang ñu phă jih, ih mơ̆ tơlơi dih, mơ̆ tơlơi dih. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn lĕ, ih kâo hiư̆m mơ̆n drơi ngă, čang kơ hmâo tơlơi ih ngiê. Ñu jhŏng sĕ drơi mơ̆n. Drơi jhŏng sĕ ñu, yua. Tơguan sĕ arăng ruai đưm mơ̆ wa ñu. Thâo lah mơ̆, mơ̆ hă, truyền thâo lah hă. Tơguan gŭ na ha lu. Ñu na ha mlŏk a rô, ñu ha mơgơi. Ti kŏ, ti yŭ ƀuôn, ti pin ea. Ƀu ha lu, mơgơi ñu kơ ñu mă ƀơ̆ng, lu kơ ñu kăn đưm ñu lah. Ñu đưm tơthư, tăm dân hàng ñu lŭk hŏ ñu ƀơ̆ng mă. Ƀu djŏ mơgơi ƀu ƀơ̆ng tah. Tơguan ñu, dlăng na hma mơ̆ ƀuh wĭt hma anŭn. Dui anŭn sĭ ŏng tơpĭt tơ anai lĕ, ŏng wĭt. Ƀuôn anŭn mơ̆ng mă ŏng ƀu lah. Tơ mă mă kơ yê anŭn. Tơguan ñu lui tơ anŭn. Tlam tơguan ñu tlam mơ̆ ƀuh tơguan ñu anŭn ŏng wĭt sang. Wĭt sang anŭn huă thâo lah. Ƀơ̆ng kim nô thâo lah. Mĭn lĕ kơ pĭt snăn. Jing bruă mơ̆, mơ̆ jing ôh, jih jang ta sa ai hrŏm bit. Ngă yơh. Đăm lŏ tơguan ôh. Ñu ti Việt Nam čăk hĭn ñu ngă. Ƀuh yơh. Si ngă si arăng lĕ dŏ kriêp lĕ. Anai ôh tơguan sĕ tŏ. Dŏ kâo lĕ ƀu hra lu anai wa ñu. Lu ƀơ̆ng mă tơguan ta ngă. Jơ̆ng yơh ôh, hơ̆k kơ ñu hmai gơ̆ ngă anai, mơ̆ mơ̆ hmai nơ̆ng ĕn tui. Ai anŭn ñu nao wa ñu. Jing ta. Ñu mơ̆ jing ta. Jih jang drơi sa ai hrŏm bit, ƀuh hrơi anai kơ ñu wĭt dih. Kơ drơi Thái Lan anai. Kơ ih pul mơ̆ng tơña Stand for Justice. Ih pul mơ̆ng tơña anŭn lĕ, jing Stand for Justice, ih pul kuñ si ñu wĭt ƀơi rô, ñu lĕ. Ƀơi rô. Kơ tơña kơ Mi dih. Lĕ pul ñu wĭt, mơ̆ng tơña support group. Lĕ anŭn Mi duen anŭn, MSGI. MSJ. Rô mă anŭn ñu lĕ. Khủng bố, ñu wĭt sah. Đơ̆ng mơnah dơ̆ng mơ̆, mơnah dơ̆ng mơ̆ ñu wĭt yơh lah. Mơ̆ tlâo pă wơ̆t tăm nah kơ khua ñu anai. Ƀuh yơh. Ti ñu čŏng, ƀu mơ̆ čŏng ôh, čang mă đôč mơ̆ hmâo ta. Mơ̆ hmâo, ñu čŏng, drơi čŏng sa ai hrŏm bit. Yơh lah. Drơi anai, sĕ si ih kâo anai, čang kơ anôk ti ñu thâo bit mơ̆. Anŭn sĕ si ih lač anŭn arăng mă ih kuñ anŭn lĕ. Thâo bit anôk rơba, dŏ nhà tù ñu biă Thái Lan anŭn. Ruai mơ̆n dŏ, ča tŭk ča mă kŏk Thái Lan. Dŏ krư̆ phung mai tlâo čô, anŭn. Anŭn anai ñu brơi. Leh anŭn ñu srăng xét xử, nao djŏ sĕ ih lač ñu lĕ brơi jep ih dih. Anŭn yơh. Leh ƀơi jep djiêu anŭn pôlis Thái anŭn dŏ mơ̆ čŭt čŭm ao pôlis ôh, anŭn ñu mơ̆ krao jing mă. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn tơ drơi sa ai hrŏm bit. Ñu dưi, tơ drơi mơ̆ hmâo ngă ôh, tơguan đôč mơ̆ hmâo dưi ôh. Yơh leh. Leh anŭn lĕ, Drơi mơ̆ ngă ôh, čang arăng nao ngă brơi Liên Hợp Quốc nao blah brơi, sĕ ñu dŏ bình luận anai ñu yêu cầu lah. Hiư̆m ngă lĕ iâu Liên Hợp Quốc nao yơh, iâu Mi nao, Mi mơ̆ mluk kơ ôh, Mi nao djai brơi kơ ih, lĕ Mi nao sŏk brơi kơ thế giới, Mi mơ̆ rao ôh. Ih lăng Ukraine brơi anai. Ñu blah Ukraine brơi anai lĕ si ngă. Ñu dŏ ƀuôn phung Pháp, phung Đức, phung Anh. Nao ba tĕ phi rê lŏ, ba phung čĭ lŏ, phung anŭn lĕ ih mơnah pơ čar Nga, ih mơnah pơ čar Nga, ba pô Anh lĕ. Prăng lĕ ih mơnah pơ čar Nga, ba pô Đức lĕ. Jih phung anŭn lĕ krăk ñu yơh nao. Mơnah wĕ, lŏ lui ôh dah, dah lui lŏ anŭn ñu nao, thủ đô Kiev ih lŏ lui ñu lĕ. Jih lăng ƀuôn phung anŭn lŏ. Tĕ phi rê mơsĕ. Ih ƀuh yơh, ih mơsĕ mơ̆n. Anŭn yơh. Ih lĕ Mi nao ih tơl jih ñu kơ nao sĭ ngă yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi sa ai kơmbĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Ƀiădah khă drơi jhŏng, ƀuh sĕ, tơlơi em dih, arăng lač kơ drơi, arăng srăng treh kơnung lŏn kơ drơi. Arăng srăng brơi lač kơ drơi. Yơh lĕ. Lĕ anŭn arăng srăng brơi Yuăn klin bi pŭ kơ drơi. Si ngă tơlơi bi pŭ. Lŏn ih ƀing dê, lŏn ih đêm gah. Ih lĕ Yunan ih, đôh mơ̆ng Bắc Kinh ih. Ih lač gơ̆ người Kinh ôh, ih lač Bắc Kinh ih, Trung Quốc ih, anŭn ih čang lač ôh yơh. Si ngă ih rai tơjuă anai. Lŏn ñu mơ̆n dê, lŏn ih mơ̆n dê, Yunan mơ̆n dê. Ih wĭt yơh, snăn arăng srăng lač, arăng kah mông ôh yơh. Anŭn yơh. Snăn jih jang phung drơi jhŏng. Snăn kơ drơi mơ̆, tơdah mơ̆ jhŏng, dứt khoát ñu mơ̆ mơ̆. Drơi jhŏng ôh. Arăng lăng drơi djai, hrơi dŭm anŭn, hrơi dŭm anŭn, arăng nao mơ̆ lah. Arăng lui ôh. Ƀing anai drơi mơ̆ ngă ôh, dŏ ƀuôn đôč, kăp mưč đôč, kăp hăp đôč, kăp tơmpah đôč. Či thâo mơ̆. Kơ jing ngă mơ̆. Anŭn ƀă yơh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih, tui ayŏng Y Thanh, tơlơi yet lĕ. Anai ñu jih jang ta kiăng ngă yơh. Yua dah Mi hmâo mluk, Prăng hmâo hưt ôh, ñu nao djai pơ kơ ta mơ̆ng. Ta khŏm ngă. Pă anôk ta nao, pă anôk ta dŏ, ta khŏm ngă kah. Yua kơ ƀuh lu kơ ayŏng adơi plơi pla ta met wa khŏm dŏ, ană mơ̆n, ta dŏ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Kiăng tơkơn kơ Mi, hmư̆ Mi hmâo tơlơi dưi čang kơ Mi yơh. Hmư̆ Mi, hmư̆ Prăng hmâo tơlơi kơtang čang kơ Prăng. Hmư̆ Thiệu lĕ hmâo tơlơi Đảng Cộng Hòa ƀing Yuan, đang Yuan hải ngoại trŭn či blah lĕ čang Yuan kơ. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anai lĕ anŭn dleh mơ̆, tơdah ta čang arăng ngă pơkơ ta. Ih ƀăng bruă ta tĭp lŏn Yuan, Yuan ƀu hiăp Yuan, không ai cho không mình được ñu lĕ, mình làm mới có ăn đấy yơh. Anŭn anai chiến lược về chính trị như nào về hàng cuộc sống thường ngày chúng ta ñu khŏm hmâo kơ tơlơi chiến lược về kinh tế, chính trị ñu khŏm đi đôi. Yuan ta nhắc lĕ dŏng met wa khŏm dŏ ta hrơi tơm brơi blan năm dih năm lơ 11 blan 6. Anŭn ta ñu cảnh cáo brơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản thâo đôč. Ih ƀuh mơ̆ tŭm wơ̆t lĕ prăk 80 triệu đôč mơ̆ nao blah Yuan sĭt tơ dưi. Ñu răng cảnh báo tui Mỹ Sơn rơwe anŭn ƀuh yơh. Prăk 80 triệu đôč lah, arăng ĭt kơ lĕ, djơ̆ prăk arăng ĭt kiăng nao blah, arăng prăk arăng ĭt lĕ kiăng blơi ngot sa kơ. Samơ̆ anŭn mơ̆ ƀing ñu ayŏng adơi ta hur har đen tăm, dah đĭ ngă tăm ñu yua cảnh báo brơi Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ơi, kâo hmư̆ anŭn ruă ruê sơ kơ blan tăm dih hlâo dih anŭn. Huă arăng kăn trơ hĭ anŭn, ñu ngă tơ mơ̆ gơ̆. Samơ̆ arăng kăn hĭ. Anŭn tơ samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp dŏng tơ ta ƀuh phương hướng tơ dah Cộng sản anai ñu lĕ dŏ khăng tơ mơ̆. Anai ñu anai tăm dih anŭn ñu pơčah pơmơnŭ, anai gih dih ƀuh pip yơh pơčah. Ƀuh mơ̆ng, ƀuh pin anai ƀă ñu. Čăk ƀuh pin anai, dih čăk ƀuh mơnŭ, čăk ƀuh pin anai. Dah. Kơ lăng anai lĕ. Kơ lăng anai. Snăn ƀă ñu kơ pă anŭn rŏng sŏng kơ kơ ih lĕ ƀiă hŏ. Lĕ dih mơ̆ng lah. Snei ñu mơ̆ng kơ nuai. Si ngă arăng mă mơnuih 180 čô. 181 čô thŭn 2018 mơ̆ ƀing ôh. Quốc tế arăng mă can thiệp, arăng mă thâo tah ñu lĕ. Mă kuñ anai sa čô anai. Thế giới ƀu lŏn dria, dria. Lĕ ih thâo. Kuñ lĕ ñu mơ̆ anŭn kơ quốc tế. Kuñ ñu nhà đấu tranh nhân quyền. Ih ƀuh yơh, ƀing phung 180 čô 1000 tơma rai. 2000 tơma kơ lĕ, ñu mơ̆ ngă arăng mơ̆ yap ôh. Anŭn yơh. Yơh lĕ. Arăng mă thâo tah kơ lĕ. Snăn kơ lĕ kơ ñu. Leh anŭn lĕ, đơ anŭn kâo thâo hmâo lĕ, 15 čô đôč đơ đe đe ayăt. 15 čô đe čang kơ čang. Hă ih thâo kơ mơ̆ng anŭn kơ lĕ. Kơ mơ̆ng kơ ñu, anai, anai, anŭn anai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kuñ arăng mơ̆ lui kuñ ôh. Hlâo lĕ đi tơi pơ Canada ñu. Lĕ pơ Canada ñu nao pơ gah pơ Mi ñu. Yơh ngă thế giới lĕ. Arăng quan tâm. Arăng lên tiếng, arăng brơi wĭt ôh, tơdah wĭt lĕ, ih kuñ ñu wĭt lĕ. Ih kuñ mơ̆ wĭt ôh, lĕ anŭn Cộng sản Việt Nam, arăng srăng chế tài mă, arăng lui lĕ. Ih ƀuh yơh, wơ̆t Thái, wơ̆t Việt Nam, ñu srăng hmâo dŏ hậu quả. Ñu cay đắng mă ngă kơ ñu lĕ. Anŭn yơh. Tơdah ôn hĕ ñu, anŭn, ơ yơh. Snăn yơh ngă, jing đấu tranh arăng ngă jih năng quốc tế biết đến, arăng can thiệp yơh, ƀuh yơh ƀă yơh. Ƀơi drơi sa boh pô drơi mơ̆ ngă ôh, thậm chí tơ ƀuh. Drơi mơ̆ hmâo nổi tiếng, arăng mơ̆ hmâo thâo không biết đến jing snăn. Anŭn hĕ ñu laĭ, ƀuh yơh, snăn. Yua anŭn ta ƀuh ră anai ta mơak mơ̆, met, wa ñu, ta mơak yua hơget lĕ. Ta ƀuh quốc tế, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ta ƀu lui ta ôh jing. Ƀu lui ta ôh. Hmâo ră ñu ngă anŭn mơ̆ ñu yua anŭn sức ép của Thái Lan hăng nước ngoài, ñu yua anŭn Liên Hợp Quốc kiăng pia đuaĭ abih kơ ta mơ̆ng anai, anih čưh ñu anai. Ba bên đi, ba bên. Yua anŭn yơh ta ƀuh anai lĕ yua dah kơ tơlơi ñu yua Đảng Cộng hòa, Đảng Dân Chủ anai. Tŭ tranh cãi mãi mơ̆ anai. Hạ viện Hoa Kỳ tơdah ñu huă tlưh hĭ tăm anŭn, ayŏng adơi ta hmâo tŭ sui ôh mơ̆ anai. Hạ viện Hoa Kỳ ñu tlưh hĭ anŭn ñu tŭ kéo dài thời gian. Ih lăng ƀing tlŏ ia drao laih anai, ƀing tơkơn hmâo wĕ đôč anai ka nao lăm mơ̆ anai, yua hơget. Hạ viện ñu tŭm ñu kiăng tranh cử, kơñăm kơ Đảng Cộng hòa. Dân Chủ kiăng kơ tui Dân Chủ, Dân Cộng hòa kơ tui Dân Cộng hòa mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh ñu hmâo kéo thời gian, kéo thời gian hmâo mơ̆ lợi ta hmâo mơ̆ hại. Lợi đôč kơ lợi đôč lĕ tui ta ƀuh adơi ih kuñ ñu huă anŭn nao yơh. Jing anai lŏ brơi arăng mă hĭ. Jing hơdră mơ̆ jing. Laih anŭn ta hmâo abih bang bruă kơ ta thâo krăn kơ bruă ta ngă, ta anăm hmư̆ arăng hiăp pơ adih, ƀôdah pơ anai ôh. Wơ̆t tŭ pơ Thái anai thâo krăn, ta anăm mĭn ôh, ƀuh mơ̆ng kâo ƀu kiăng ngă chính trị lah kâo tơlơi đaŏ đôč, tơlơi anŭn djai kơ ñu pô. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih, tơlơi đaŏ ta hmâo anih lŏn čar Việt Nam ta hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ng ta laih. Ră anai ta tui ĕp tơlơi rơngai lŏn čar ta pô ră anai. Kiăng Yuan đuaĭ hĭ mơ̆ng anih lŏn čar ta pơngư ta. Yua anŭn ta đuaĭ pơ Thái. Anŭn wa ñu. Anŭn mơ̆ng anai hlâo mơjưh mông tơ ayŏng adơi kơmơi, pơjưh laih, abih 11 mông. Ră ruai tơlơi Jrai New Free anai, hrơi anai, bơni ƀuôn sang khăp ing kơ ih kiăng tă ayŏng adơi plơi pla đa wa ñu. Brơi diñu sa ai rơmbit sĕ pơlač anŭn, anăm dŏ ƀuôn sĕ pơkă lŏ ôh, yua dŏ kơ ngă ngă yua brơi sĕ mơ̆n. Brơi thâo blŭ, brơi blŭ. Tơlơi thâo đấu tranh ñu pia bằng văn bản, biên bản gửi kơ Liên Hiệp Quốc gửi ôh lah. Digơ̆ gửi anai. Tơlơi thâo mơnă, thâo mơnă. Mơ̆ mơ̆ ƀuôn ôh snăn kơ arăng snăn kra. Yua dŏ ƀuôn ƀu jing bruă ôh snăn kơ čang tă. Sa ai rơmbit. Anŭn yơh tơlơi ta ruai kơ ruai ƀiă, sa ƀiă črăn dơ̆ng kơ tơlơi hrăm ar tơm ih kuñ tơlơi, tui wơ̆t ih wơ̆t kâo ta pơdah lăm ơi, gửi mơ̆ng Gmail ơi. Tăm brơi ƀing đài VOA ñu iâu kâo kiăng phỏng vấn, tơña kơ bruă ih kuñ tơlơi anŭn kâo hmâo mông hiăp ñu jing kâo gửi mơ̆ng Gmail jing. Thông tin kơ tơlơi arăng ngă kuñ anai, tơlơi ană mơ̆ ană ñu anai, tơlơi ñu đuaĭ pơdih pơ anai anŭn. Dah abih lăm mơ̆. Mơ̆ng gửi Gmail ñu kiăng kâo hiăp trực tiếp, kâo lĕ kâo hmâo mông ôh, kâo mă bruă rah anai đang kâo hmâo dŏ đĭ video kâo tơ jing hmâo mông hiăp tơ ñu jing. Ñu lĕ huă ih gửi Gmail mă, ih gửi Gmail, gửi rup, kâo lĕ rup mă ôh, rup mă ih pŏk trang cá nhân ñu ih ƀuh abih yơh. Rup anŭn ñu arăng mă tơ ñu, ƀôdah hiư̆m ƀai ñu chụp mơ̆ng mông ñu dŏ pơ rơngiao anŭn, kâo lĕ anŭn. Anŭn bơni ih wa ñu hŏ. Ok. Ih hiam tơjăn. Pĕt hiam, bye. Bye wa ñu.